Яңы 2017 йылға Атайсал гәзите хеҙмәткәрҙәре ҙур маҡсаттар менән тағы ла дәртләнеберәк аяҡ баҫты. Дәртләнергә урын бар. Былтырғы йылды улар уңышлы йомғаҡланы. Иҡтисади көрсөктә гәзиткә яҙылыу хаҡының бермә-бер хаҡы арта барыуына ҡарамаҫтан, республика матбуғат баҫмалары араһында Атайсал гәзите алдынғы рәттәрҙә һанала. Үткән йылда Атайсал гәзите, Атайсал төбәк гәзите бик уңышлы тамамлана. Хатта уңышлыған тип әйтмәтинем бик һәйбәт тамамлана. Йыл йомаҡтары бик тә ҡыуаныслы. Иң беренсе, теләһә ниндәй гәзитте йәшәтә тираж. Тираж бар икән, гәзит йәшәй, тираж юҡ икән, гәзит тә булмай. Бына был йәһәттән беҙ шуны әйтер инек, үткән йыл беҙҙең коллектив тиражды 7,1%-ҡа үтәне, арттырып үтәне. Беҙ үҙебеҙҙең бер генә уҡыусыбыҙҙы ла юғалтманыҡ. Ҡалабыҙҙа нәшер ителгән Атайсал гәзите 1990 йылда ҡалабыҙҙың Сибайский рабочий гәзитенә ҡушымта булып Йәншишмә атамаһы менән сыға башлай. 1991 йылдан бөгөнгә тиклем хәҙерге исеменә үҙ аллы баҫма булараҡ нәшер ителә. Әле ул аҙнаһына бер тапҡыр сыға һәм Сибай, Баймаҡ ҡалаларында, Баймаҡ, Хәйбулла, Йылайыр райондарында тарала. Гәзиттең тәжрибәле хәбәрселәренең береһе Гөлдәр Ҡадаева был баҫмала оҙаҡ йылдар хеҙмәт итә. Үҙ эшен яратҡан журналистың мәҡәләләрен гәзит уҡыусылар һәр саҡ көтөп ала. Редакцияға 2000 йылдың 1 февралендә килгәйнем, мына Алла бирһә, мин Атайсал гәзитендә эшләгәнгә 17 йыл була. Мин эшкә башлап килгәндә Атайсал 10 йыллыҡ юбилейын үткәрә ине. Хәҙер мына беҙҙең гәзиттең бөтөн дөйөм эшмәкәрлегенә 27 йыл, мин 17 йыл ошонда эшләйем. Ниндәй темаға тотонһаҡ та, беҙ һәр беребеҙ шул теманы аса алабыҙ, шул теманы яҙа алабыҙ. Күберәк социаль темаларға яҙҙым, мына һуңғы арала ғына иҡтисад, производство темаларына һуңғы йылдарҙа ғына күстем. Ә баштан һәр ваҡыт мин социаль өлкә буйынса эшләнем. Журналистар халыҡ менән йәнле аралашыу алып барып, гәзит уҡыусыларҙың уй-фекеренә, теләгенә ҡолаҡ һалып эшләй. Төбәктәге штаттан тыш хәбәрселәр менән тығыҙ хеҙмәттәшлек итеү, яңынан-яңы рубрикалар тәҡдим итеү һәр кемдә гәзиткә ҡарата ҡыҙыҡһыныу уята. Әлбиттә, баҫманың сифаты, төплө эстәлеге булмаһа, уҡыусыларҙы йәлеп итеп булмаҫ ине. Үҙ хеҙмәтен мөкиббән итеп башҡарған хәбәрселәр үҙ эшендә рәт белә. Райондарға сығабыҙ, төбәк гәзите булараҡ, Йылайыр, Баймаҡ, Хәйбулла райондарына, ауылдарға, хатта төпкөл ауылдарға сығып, халыҡ менән күҙмә-күҙ ҡарашып осрашабыҙ, мәктәптәрҙә, клубтарҙа осрашыуҙар үткәреп, ошо үҙебеҙҙең баҫмабыҙға яҙылырға әйҙәйбеҙ. Сөнки Атайсал гәзите ул Урал аръягында сыҡҡан берҙән-бер башҡорт гәзите, белеүегеҙсә, милли баҫмабыҙға үҙен башҡортмын тип һынаған һәр бер кеше, һәр бер ғаилә яҙылырға тейеш тигән уйҙабыҙ. Тырыш хеҙмәттең һәр саҡ яҡшы һөҙөмтәләре була. Шундай ҙур ҡаҙаныштарҙың береһе федераль кимәлдәге грантҡа эйә булыу. Атайсал гәзите «Ҡаныбыҙҙа илһөйәрлек» тип аталған ҙур проектта ҡатнашып, йәштәрҙе патриотик рухта тәрбиәләү тигән йүнәлештә еңеп сыға. Әлбиттә, һәр уңыштың нигеҙе тотош коллективтың хеҙмәте. Беҙгә әле бына йәштәр, күреп тораһығыҙ, йәштәр килделәр. Йәштәрҙән Резеда Вәлиева, беҙҙең бик шундай тәжрибәле журналист. Шунан һуң Ленара Крымғужина. Бына әле мин теге гәзиттең сифатын билдәләй, өлкән быуын тип әйтеп китһәм дә, гәзиткә йәштәрсә ҡарай, бөгөнгөсә ҡарай, бөгөнгөсә билдәләй. Яңы әйтәйек һулыш алып килә, яңы ҡараш алып килә, яңы идея алып килә. Бына ошо йәһәттән дә йәштәр беҙҙең гәзитте йәмләй, йәштәр беҙҙең гәзитте матурлай. Берҙәм татыу эшләгәндә генә барыһы ла алға бара ти Атайсал хеҙмәткәрҙәре. Төрлө темаларға бай, халыҡсан гәзиткә киләсәктә лә яңынан-яңы үрҙәр яулап, уҡыусылар өсөн һәр саҡ танһыҡ баҫма булып, халҡыбыҙҙың мәҙәниәтенә хеҙмәт итеүен теләйбеҙ. Альмира Ишҡуатова, Алик Ҡадыров, Гөлгенә Рәҙкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте.